Nació en lo alto de una montaña, donde el cielo parecía más cercano que la tierra. No hubo anuncio, no hubo ceremonia, solo el viento golpeando las rocas y un silencio antiguo observándolo todo. El nido, construido con ramas secas y plumas gastadas, descansaba sobre un borde angosto del acantilado. Desde allí el mundo se abría en dos direcciones: hacia atrás, la seguridad de la roca; hacia adelante, el vacío inmenso. En sus primeros días el águila no sabía nada del cielo. No sabía que estaba destinada a él. No sabía que sus alas algún día sostendrían su peso en el aire. Solo conocía el calor del cuerpo de su madre, el sonido de su respiración y la sensación de estar protegida. Para ella, el nido no era un lugar temporal. Era el universo completo. Creció escuchando el viento como si fuera una voz constante, a veces suave, a veces violento. El viento hablaba de cosas que ella aún no entendía, de alturas, de caídas, de distancias que no se miden con los ojos sino con el valor. Pero el águila joven solo escuchaba el tono, no el mensaje. Cuando su padre regresaba al nido después de largas horas fuera, traía consigo algo distinto. No era solo alimento. Era el olor del cielo, la marca de haber estado lejos. Cada vez que lo veía posarse, algo se movía dentro de ella. Una inquietud, una presión suave en el pecho, como si una parte de su ser recordara algo que aún no había vivido. Sus alas comenzaron a crecer lentamente. Al principio eran torpes, pesadas, casi inútiles. Intentaba moverlas y se cansaba rápido. El esfuerzo la frustraba. Se preguntaba para qué servían si no podía usarlas. Sin darse cuenta, comenzó a asociar sus alas con dificultad, no con libertad. El borde del nido empezó a llamar su atención. Desde allí podía ver el valle, las sombras moviéndose abajo, el brillo del agua a lo lejos. Pero cada vez que se acercaba demasiado, algo la detenía. El cuerpo se tensaba. En el corazón se aceleraba sin razón clara. El vacío no la atraía, la intimidaba. Un día, mientras el viento soplaba con fuerza, una piedra se desprendió del borde y cayó. El sonido tardó en llegar, pero cuando llegó fue seco, contundente. Ese sonido quedó grabado en ella. Desde ese momento el abismo dejó de ser solo profundidad. Se convirtió en amenaza. El miedo encontró un lugar donde quedarse. Nadie le enseñó a tener miedo. No hubo una lección explícita. Lo aprendió observando silencios, respirando advertencias invisibles. Lo heredó de historias no contadas, de alas que alguna vez fallaron, de caídas que nadie quiso recordar. Sin saberlo, comenzó a cargar un pasado que no había vivido. Las alas siguieron creciendo. El cuerpo se fortaleció. La mirada se volvió más aguda. Podía ver cosas que antes no veía. Todo en ella estaba listo para volar, excepto su mente. Cada vez que imaginaba el salto, una voz aparecía dentro. ¿Y si caes? La voz no gritaban, susurraban, y por eso era tan poderosa. El águila comenzó a compararse con otras aves. Las veía volar sin esfuerzo, pequeñas, ligeras, decididas, y en lugar de inspirarse, se juzgaba. Pensaba que tal vez ella no estaba hecha para eso, que tal vez sus alas eran demasiado grandes, demasiado pesadas, demasiado difíciles. Así pasaron los días. Luego, los meses. El nido empezó a quedarle pequeño. Pero aún así seguía allí, observando, esperando, posponiendo, hasta que un día apareció un águila anciana. Sus plumas estaban marcadas por el tiempo y su mirada tenía la profundidad de quien ha vivido más de una vida en el cielo. Se posó cerca sin imponerse, sin apuro. Observó al águila joven durante largo rato. ¿Por qué no vuelas?, preguntó con voz tranquila. La pregunta atravesó todo. El águila joven tardó en responder. Tengo miedo, dijo al fin. Miedo de caer. La anciana asintió lentamente. Todos lo tenemos, respondió. Incluso después de años de volar. Entonces, ¿cómo se vuela?, preguntó la joven. ¿Cómo se vence el miedo? La anciana miró al horizonte antes de responder. No se vence, dijo, se comprende. Luego añadió algo que quedó resonando: quedarse también tiene un precio. Esa noche, el águila joven no pudo dormir. Soñó con una vida entera mirando el cielo desde el borde. Soñó con alas fuertes que nunca se abrían, con un llamado que se apagaba con el tiempo. Despertó con el pecho apretado, y entonces entendió algo importante. El miedo que sentía no era solo suyo, era antiguo. Había aprendido a temer antes de aprender a confiar. Había confundido seguridad con estancamiento. Desde ese día algo cambió dentro de ella. No afuera, adentro. Un día, una ráfaga de viento más fuerte de lo normal la empujó hacia adelante. Perdió el equilibrio por un instante. El tiempo pareció detenerse. El cuerpo reaccionó antes que la mente. Las alas se abrieron. El aire la sostuvo apenas unos segundos, lo suficientes para volver al borde. No cayó. No se rompió, nada terrible ocurrió. Pero algo inmenso cambió. Había sentido el cielo responder.
Desde entonces el miedo no se fue, pero dejó de mandar. Seguía hablando, pero ya no gritaba. Seguía advirtiendo, pero ya no decidía. Dejaba que el viento la tocara, que el cuerpo recordara lo que siempre había sabido. Cada día soltaba un poco más de pasado, un poco más de historia ajena, un poco más de esa identidad del que solo observa, hasta que llegó el día. No fue un día especial. No hubo señales, no hubo promesas. Solo una certeza tranquila en quedarse ya dolía más que intentarlo. El pasado volvió a hablarle con una voz, suave, y carinosa. Aquí estás a salvo. Aquí no puedes fracasar. Aquí nadie te exige nada. Y por primera vez, el águila respondió. Aquí no vivo, encaminó hacia el borde. El abismo seguía allí, inmenso, real. Pero ya no lo vio como enemigo. Lo vio como paso en respiro profundo. Extendió las alas. Sintió el peso, sí, pero también la fuerza. El viento se movió alrededor como si la reconociera. Y saltó. No porque el miedo se hubiera ido, sino porque la decisión fue más fuerte. El aire la sostuvo, no suavemente, no de inmediato, pero la sostuvo. El águila descendió primero, torpe e insegura, ajustando cada pluma, aprendiendo en movimiento. El corazón latía con fuerza, pero ya no por terror, sino por asombro. No estaba cayendo, estaba volando. Mientras ganaba equilibrio, algo se soltaba dentro. Cada metro de cielo rompía una cadena del pasado. Cada batir de alas liberaba una historia que ya no necesitaba cargar. Miró el nido desde abajo, en pequeño, importante, sí, pero ya no definitivo. Siguió volando en más alto, y en ese vuelo entendió la verdad completa. El pasado no desaparece cuando vuelas, pero deja de ser una jaula y se convierte en memoria. El cielo no se conquista cuando todo está resuelto. Se conquista cuando decides avanzar aún con miedo. No necesitas dejar de tener miedo. Necesitas dejar de obedecerlo. No naciste para quedarte en el borde. No naciste para vivir imaginando caídas. No naciste para cargar historias que ya no te pertenecen. Naciste para volar incluso cuando el pasado intenta sujetarte. Y cuando lo hagas, descubrirás algo poderoso en el cielo siempre estuvo ahí. Las alas siempre fueron tuyas. Lo único que faltaba era que lo recordaras